Suit? Nå. Illuassaanga. Hej. Hallo. Qangamita? Angerlallarama, iluaq. Utoqqatserpunga ikkussinnajoratta, sapaatip akunneri pingasut qaangiupput kingullermik ikkussigatta. Aa, juullilertorsuugami toqqorsinngitsoorpara. Aamma susassaaleqinarnerunermut ukiukkut soorlu Odense, taava soorlu imaannerluni filmiliussaraluarutta. Filmiliussagaluarutta imassakiusat immaqa. Aa, silarlorisaanni. Aa, juullimili siallilerami Odense, suli siallertaqqammat. Taakku siallerusaaginnaviuk. Qitsuutigalugu Nå, kisianni inerput torersalerparput immaqalu arlaannik allannguilaarluta. Nutaamik TV puuaritaarniaalunniartugut. Uanga ima annerusumik pisiniassuarlunga. Ila. Sutorpit? Coffee. Piareersaarluni ilerpunga. Ni torersaaqqaarnianngilagut. Aa. Ipikkunaia. Uui una tamaat imaalerpaa, taava minibarinngortissavarput. Luksus. Minibarerput uaniikkami pikkunaalaarami. Soorlu imanna. Taakku nooriataassapput. Juhu! Taava uanga anartarfik. Før. Hallo. Ipeqakujunnermik qivi. Uu! Uu. Se. Uanga aallarteriarama. Asinnaasut uangaasut appippunga. Uangaasut qanoq oqalutut appikkumajaasut. Iva, ilumussagaluaravit Iva. Sinnattorakkit Ivalu. Qaa, takunikuuakka. Aminga ataapput, sanngilaq ila piareqaara. Tunniutiinnarput, qaammaqaaq. Ima Faktamporusukkussi Uummannami kivingaleqqaartoq nummer 4. Mikisersuisusi. Nummer 4. Isumaqarlunga 3 sallusimasoq. Naam, 4. Sallusimasoq. UMK. Nissamummit neriukkama. Ai. Una kasik saassusissavarput. Qaa. Nuisavit. Inissaaruteriikkatta imaassaaq. Aa. Suli aammakku. Piareerpasip. Aana kata. On the bed. Maattunoon. Ila. Aana whiskyt suuneq imigassaq paajasimikuusivik. Aana aamma pissanganartoq. Japaniminngaanniit sake. Ja. Kuistoot. Aas. Soormi katikkut erligaa ilaa qanorluunniit erligaa. Naam, katikkut skålerutigisaallugu tamaasa. Inersimasorpalunnerulaalertoq soorlu. Aa. Torrak. Ukorsuaq peerlu. Tanngattanaa. Whisky sorti. Sikaajutitimik arlaannik tassunga iligu. Aa, sikaboksitaarlugu. 50-inik malimi. Aa, assa. Like toorussiuk. Nuussuuq tamassi. 100. Videoliortanngingaarata uanga puigoraluarlugu sananissaa. Genbrug alakkapallapparput juuleeqqamik. Ariul TV puuariusannguamik takinerulaartumik. Taa. Taannissukuin. Akiani kaaruttu. Ala siumuin. Genbrug. Genbrugimi sorpunga. Sorpassuit. Pisat. Qulli. Fjernsyn. Bing 40 tommer, 375 kroner. Sengepuuarsiinnarpugut 45 kroner. Unalu. Akiki. Feriareeraangat uunga souvenirikujussuit ilisarniarlugu. Aa, tammaviittukuju. Aa. Massakkut tukaqutaanermut soorlu suarsuaq. Ja. TV puuareqannginnami taakani immaqaluunniit narrunartukullas. Kiamut malakkaareerneq. Aa. Jyskimut massakkut. Aap. Ila. Asserpugut. Wow, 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 IKEA uanga eqiagiga anginermut. Aa, tammartaajortaarnissaq. Aa, soorlu ataasiinnarmik pisiniarluni IKEA 0. Aa. Illarnartumik oqalaarallarluni. Titikitinngutikkaappa? Marshall pillugu erinarsuuteqartoqarpa? Aa, taanna timmiaakkas. Timmiaaraasuuguma. Panermaannaata isilaatsiarlanga. Kamiimmaamasi. Ih, nal. Eqqaamanngilaq. Aa, taallartaa eqqaamanngilaq kisianni paasivaa suna pinera. Isilaatsiarlanga. Panereeruma, kileruma. Ai, ai, ja. Ai, ai, ja. Aa, uiorpaata kommentarimut. Jyskimiittugut. TV puuarissatsinnut aasisugut. Arlaannik amigaataasinnaasut ujaasivugut. Jyskip natartersimasut allilluni kusanaq. Immaqa TV puuaamik nassaapajaarat assiligatsigu pisiarissagunarparput. Torrarujuuvoq. Suna? TV puuaaq. Aa, ila. Sofaat mikinissaatigut imaattumik natermik ekstremt qanoq ilua. Aa, aa. Akisoorujussuaq. Pokémon. Hoshi. Session Seahorse. Aa, naa. Ujaaserujoortunga. Tu. Aa, tupappunga. Ai, ah. Nassaavoq aajumaarpunga. Iltaan pilerigaaju. 200 kroner. Silami. Qita akikinaarsisarami qiviui. Maani piippuugartaa ilu. Ja, silatitsin. Ugguuna pujoortarlu. Pitaarniarpasi. Assiliviuk? Ii, arrat. Aa, makkukujuit. Tassa taanna. Una taaleqaagut. Takinerugami imaattuuteqarat uagut. Piu. Ii, sukkaani akikinnersiuk. Oo, ila. Taava fjernsyn. Kiisaru. Ila. Katinni allanut atuisajaa. Jyskimiittoq TV puuara aatsaat marlunngorpoq. Apuussinnaasut IKEA-mukaannaleqai eqiagiunnaarluni. Aa, piginnginnamikku kisimi Middelfart ungasilaa. IKEA misileqqaalerparput. Yes. GM-mut. A1-imut. Aasiit IKEA. Naamik, uanga oqaleruttortunga tamatumuuna nerineq. Ii, franskit toqqammeq. Illit neriniarit. 12 kroner. Taakkunimi sineriak qasseq. Unaatiin naleqaaq. Taava ukunani wit wit kooriaralerlugu. Ila. Angallamut akisersigama sofaaqqanik akiseqannginnama. Taava TV-bordissatsinni naaku. Massakkut qulliaqqamik ujaasivugut. Qanoq eqqarsarnerpa ningiu. Selfiestick. Selfiestick. Ring light. Stick. Selfiestickersuamas. Una. Sakkukinnermik peeriliinnaq. Soorlu initsinni taava peeritai uagut qattupput. Orangeavallaa. Aamma inga. Tsunamita. Akikitsua. Aa, torralaakas. Naamik. Tua. Ai. Tua. Taanna. Tua. Qaqortumik kisiat. Aa. Naasut ujaassugut pilerinarnerpaat tigulerpaa. Kingullermik taakku annanniakkagut toqoreerami. Naamik at marluk uummapput. Naa, igippat uanga toqusoq. Takugunarpoq. Uanga oqarfigaluakku. Soormi orpiaq. Tiguluunarpara taas. Una. 20 kroner. Aina. Umilimmaa. Naa una ajoquteqaat. Nassaaqaagut, nassaaqaagut. Immaqa paariuminaq. Tassa tiguagut. Kisianni pikkunaa. Simpitsu ajulaanni. Soorlu silatitsinnut nusutarsoq. Ai, uumallarinnerup simpil. Uanga oqaluttaaraluarama soormi annerpaluttut. Sikkerneq. Aa, toqussagaamatin toqusuuttuaannaq. Misileqissuugut. Labrador kangianima taanna. Hallo. Labrador kangiani tikilluarit. Ullumikkut. Killissaapput. Ui, itia. Ja. Torrap. Uanga nuann. Malugivara imaat. Akisuagami. Taktigissi. Ikiugassaavit. Næ. Okay, ma. Ajunngilaq. Qaa, ajattassavarput ajunngilaq, sooq kiveqqaannarit. Naamik, uagut imaalisussaaq. Ii. Tusaagut sukappaluttut. Qalipaataamila aappaqqa. Næ. Sumut? Iinu, angerlamut. Næ, elevatorimik oqaraluarpoq. Aa, elevatorimi. Qanoq aamma? Næ. Ha? Elevator. Elevatorippiuk? Sianertartuun. Aa. Puisi inertoorami. Ajunngilaq kisianni anigatta ingerlaannaq puigorparput. Qimaapallakkatta. IKEA-mi piareerpugut angerlapallit. Ila. Asas. Niaquinnaq ersippoq silamut camouflereraavoq. Iserpugut arfininngoriartulereerput. Massakkut pisiarput suliassarput. Tukattupilussuuvoq. Suna tamaani. Taverseriasaassaaq. Naa, ilua angerlarluni. Ulaperujuuvoq, ulapitsitaarujuuvoq. Qaammassua malissiuinnagu. Aalarujoq, attavilarujoq. Angerlarluni iluaq. TV-bord massakkut imaappoq. Mikisoq. Soundbar angivallaannartoq. Piaarput takussavarput. Aallartileraara. Assa tukattugut. Aaqqissaaq, aallarnisarpugut. Suna toorsaaniarluni tukatseqqaarta. Ingeriuleq. Takinerugaluarami taanna annertaa uunga toqquinnarparput. Taava brætspillikujussuit taavalu uagut immiartorfiutai asseqanngitsut. Toqqorluta soorlu uungarutta ersikkunnaartoq. Ja. Alright. YouTube-imi kammagiit qujanaq ernumasarassi. Aajuk 82,7. Araber kaffe. Isikkunikkiartuaalerpoq. Iluaq. Uanga aana pisara. Aa, siuliani takutinngitsoorpara qanoq tukatsiginersoq, aamma tukalaaraluaq. Kisianni nuussuinnarpakka. Uagut immiartorfiit uaniiqqakkaluarami. Kiisa arfineq-marluk qaangerpaa. Suli ulaperujoorpugut. Uanga uunga qilanaartupilussuuvunga. Marloriaataanik angineruvoq. Siornalu portulissuaq. Aa, iluaqun. Allanngoqqiinnarpara. Uani tukattut tarrisasussaagami tungaanut. Taava soorlu imannak. Piareerami. Inissaneriasaartoq, torraaleriasaartoq. Taava massakkut taversaaginnassaaq. Iluaq. Aajuku suusissagut. Aamma una. Ila. Uanga itseqqussaraama ulapinnikuugama. Ja. Paaja. Tassa nuann' fjernsyn portulissaaq inga isigalugu nuann'. Aa, ila. Mannersuaq sukujuusivippoq atuakkanik immerniarlugu nalulerparput qanoq iliussanerlugu. Aaqqissuarput. Takutiliivipparput. Aana isikkua. Puiukkatsinni nassaariataarluni tamaat. Hommiakas. Inisseqaaq suna tamaat. Qitsuup inersua maajun. Qitsuutissuit Findus. Findusinnera. Nå. Suli assavara. Inerput. Soorlu utoqqasaat ininngunngujoorpoq. Taava ukua makkorpikujuit iliunik. Tassa. Woo! Torersaagat, torersaagat, tamanna soorlu piareerpoq kusatsilluni. Taava reoli aamma soorlu kusatsivoq. Mama kujuutii, sukujuutii inissaarullu. Kisianni piseqqinna. Nii. Mikerpasinga. Taava ulapiinnaavisaratta eqqarsarluta imminut ilisaritilluta naggasilaarniarlugu video. Aa. Imaqalaarnerus. Ilisaritinnikuunngisaannaasarpugut ilaa. Aa, uagut kisimi. Aa. Aallartinnagu. Oli. Uanga Igalubinserimik ateqarpunga. Qanoq ittarpa illit aallartinniarit? Naamik. Videot naamik. Uima ateqarpunga Sipi. Uummannarmioq. Aijoo, aatsaat. Nå, uanga ilisaritissaanga. Qaa. Imaat. Nuummi taajortarpaannga sasuliut. Qaa. Qantaatittaava. Qantaatittaava. Aamma unnuttorsiortoq. Ila, iluaqutaanngitsoq. Naamik, aana Ivalu ateqarpunga, Ivalu Pinsa. Fiting. Ima 29 ukioqarpunga. Aasaru 30-liissaanga. Fiting. Qaa. Suu torrallaasungaanni nipangaat. Aa. Taava imaat. Nuummiuuvunga, nuummiuusupilussuuvunga. Suu illakusoqaat. Naamik eqqarsaannartuuvoq. Sunngiffimmi susarpit? Sunngiffimmi susarnersunga. Aa, pointi. Sukkaleqattaartarpoq. Nalluara. Sunngiffimmi susarpunga sinittarpunga. Massakkut ukiuugama sorpiarneq ajorpoq. Aasakkut nalukkiaqattaaq aneeq. YouTube-imi taakku tusarnaaraangat. Aa, aa, taakku toqutsinikukujussuit tusarnaarujoq. Piviusulersaaq. Filmi, spilli qaqutik massakkut. Sorpiassaarnikuuvoq kisianni sunngiffimmi soorlu nuannarisarpara nalukkiarluni, neriartorluni, bowlingerluni. Aa. Soorlu assigiinngitsut sammisassakujussuit. Kisianni eqiasunnikkaarujussuuvunga ukiukkut. Eqiasorujussuarta. Taava Matasimi naammassinikuuvunga pisiniarfimmiutut, Matasermiutut. Kisianni atunngilara, massakkut lagerimi sulivunga. Weekendini taava freertuaannarluni, ullut tamaasa marlunnik soraartarluni. Taavalu akissarsiaginnerulluni ilinniarsimaneq suminngaanniit. Tassami. Taava naammassissutiginikuusara suliffiginngilara uanga. Suliffiginikuugamik sivisuumik. Aa, sivisuorujussuarmik Matasimiippunga. Kisianni allanik soorlu misilillattaarlunga. Nuummi Aarhusimi maani sumi? Fynimili sumi tamaani. Aa. Coronaleqqaarmat angalasaqattaarujussuaq. Svendborgimi, Faaborgimi. Odensemi. Odensemiittullu. Tamakku Taarup Centerimi nillugu sinneri. Ikiummik. Aa, misilippakka. Allamik apeqqutissaqarpit? Qalipaat qanoq nuannarinerpaavit? Tunguusaq. Taanna nuannernerpaaq. Uummannamut katissuugut. Aa. Una ukioq. Immaqa nalunngereerpaa. Aa. Naluara. Naamik, Uummannamut aasaq katissaagut. 30-liinnginninni. Snøratta. Seel. Pissanganaq. Taava piareersarujooqattaarpugut. Kisianni ila nalornisaarluta ila. Taamaammat katinnikuugussi soorlu siunnersuutissaqarussi allakkusukkussiuk kommentarimi. Immaqaluunniit aamma privatimut allakkusukkussi soorlu suut ajorsimanersut, suut ilaatikkusussimanerlugit, suut torrallaassutiginerlugit. Siunnersuerusukkussi. Illit imminut ilisaritinniarit. Aa, ajortartaarnikuugatta aatsaat. Aa. Uanga ila. Kukkumaa. Ai, ajorisaarujussuariarlunga taamaaliortunga namminersoq. Naamik uuma ateqarpunga Siipi. Uummannami Saattunut peroriartorpunga. Taava maskiinalerisatut Danmarkimi Frederikshavnimi naammassivunga. Aasianni GU-nikuuvunga. Aa, aamma uanga aasiit. 27 ukioqarpunga. Taava massakkut qallunaat angallataani uuliasiortunut. Taava vindmøllekuinnut suliffeqarfik angallatit sulivunga maskiinalerisatut. Sunngiffimmi suut nuannaraagit? Massakkut arsaattarnikuuvugut, arsaat isiginnaarlugit, skakkertukujuit suuppikkut, vandpibe, eqqissisimaarneq angerlaaraanni. Taakku. Kisianni eqqissisimaarneq uanga upperivallaannga. Uanga imaattuugami soorlu arlaannik pisassarsiuinnaq, aa, imaalisa, imaalisa, aa, imaaliguttami, aa, imaaliguttami, taava soorlu aalajangerpunga, aa, qamma soorlu nalukkiarta, immaqaluunniit taamaalisa, taamaalisa. Aa, aamma soorlu bowlingiinnarsinnaavunga, soorlu pisassarsiuinnaq, sammisassarsiuinnaq. Misileerusuttangaarmat nutaamik Londonilialerpugut sapaatip akunnera tullia. Erininaq. Vloggiliarumaarpoq. Kisianni taava soorlu tamatta nuannerisaq ila angalaneq koncerternerlu. Uffa. Akisuinnarami, akitsortoornarami. Qalipaat suna nuannarinerpaaviuk? Tassa qorsorpaluttunnguit taakku nuannarinerusukkakka. Taava Odensemi najugaqarpugut. Massakkut Odensemiippugut. Illit qangalili uanga ukiut pingasoqqissaarpara. Assut 16-imili. Qallunaatullu pikkorissuunga. Naa. Puulinnermiut kisianni pikkorissillutik. Aa, aliikkut taakku suleqassapput. Anna Puulinnermiutut. Pivoq. Ja. Taavami tiendoble. Godmorgen. Ja. Tiendoble. Kakkanaarpinga. Seel. Arlaannik eqqaasassaqarpit? Assut, nalunaarsuk. Imaat. Aamma videoliorsinnaavugut soorlu massakkut nalunaasannermut qanoq soorlu imminut ilisaritissanerluni. Taava aatsaat soorlu kisianni apeqquterpassuarnik aatsaat pissagut soorlu imaalisinnaavusi. Apeqqutinnassiussuullusi taava uanga ikalippata videomut soorlu akiortorujoorlugit. Aa, ila ajortorraarnersoq. Aa, taava soorlu immaqa peqqusiileqinannginneq. Aa. Ila apeqqutissaqarussi imaassinnaavoq tassami katersulaareerlugu videonngortissinnaavoq. Privatiugaluaruni arlaatigut aamma Instagrammiinnerusukkullugu. Tassa ajunngilluinnarpoq. Aamma adresseunngillissuata tassami. Nå. Ajunngilaq. Qujanarujussuaq isiginnaarassi. Ila. Qangamit. Ila. Neriorsuinianngilanga ikkussinialuttarniarluta ukiut susassaaleqinarnerunermut, men sialliinnaavit soorlu anernissaq pikkunaajusalluni. Joo. Taava ikkusseqqikkutta ikkussiumaarpugut. Imaqarluarnerusaarumaarpoq aamma massakkut juullinnginnami piffissaqarneq. Ikannerussappat. Ila. Aamma Londonimi ilagiumaarpatsigut. Ila. Tulliani takuss. Takuliuk. Bye bye.